ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan Banwaan, Tingog kan Banwaan, digdi sa DCGB. Diyos maray na Lunes na kaagahon, Fetsa 7 na kan bulan na Pebrero. Kami po minapaabot na naman nin pagrespetar sa lambang miyembro kan familia sin kan sosyudad. Kasabay ang pagpagirumdum na sa paghampang niya to kay ning kaaldawon. Budakan semana. Amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagseselebrar kan kompleanyo. Formal ko naman na pinagbubukasan ang booking. First come, first served basis. Nangya ka. Para kaanyang pok-pok. Pwede na. Duman sa mga nagkukontestar sa huling lalaking birhen. Ang numero ko tabi 0961-759-0888 sa Smart. Yan ha. Me gusta mi así. 0961-759-0888. Sa Globe naman tabi 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. Si la conoces te gustará porque es la Sa mga amigo tabi, mga amigas, así. na ma-text dyan, o maapon, you can call me Ping. Yeah. Me gusta mi Sa mga iba man ang kuhan. extano. Ecstasy. So iba No. na gustong magpa-booking, Extano. you can call me anytime. Si Bunjing iyo manda. Buda si Richard. Walang niya kayo. Pitungal daw bago ang Intensity 8. Advance Happy Valentine's. Tandaan nindo ha. Tandaan ang gad nindo. Magmasid ka mo tabi. Petsa 11, 12, 13. Yan. Pag may magtaram, may kwan, may asikasuhon, may meeting, may hururon. Yan. Tapag petsa 14, yaunan sa Indo. Ito pala, nainot na, Bunjing. Talaga. Sagod kita alas 10:30, tingog kan Banwaan, nilingan wala baga ning daining nag-signify Bunjing. Dahil gayud kumbinsido na naman sa satuyang bungkaras yan. Mga taga-Ligaspe, maray na aga tabi sa Indo. Good morning dyan sa kay Madam Beth Costa. Good morning, Madam Beth, sa familia, buda dyan sa Costa Enterprises, Sentro kan Ligaspi. Dyan man tabi sa nag-iristar sa Dinagaan. Kumusta ka mo dyan sa Dinagaan? Buda sa Satuya man nakapit bahay, Barangay Rizal. Sagkod dyan sa Pinanuahan East and West. Kay Manito Tanyez. Buda kay Kagawad Melito Tanyez. Kita nakakabisita duman Bunjing sa Hans Retro Diner sa Daraga, sa Ilawod. Mga rin may schedule daw kita. Ay palantabi, bago kita mag-abantikan programa. So, sa muyang driver si Henry Mata, kami po nagpapaabot nin pakikidumamay sa familia ta. So sayang namumuta na father, yung Bunjing so ama, na mahingalo na tabi Diyan sinda sa barangay Humapon. Tama ba Bunjing? Sa Humapon. Kaya
Apudan ta so gabos na partidarios amigos y amigas. Ano nga ni sungaran kan father ni Boy, ni Henry de Boy Mata. Basta suama po kan sa muyang piloto sa mobil no, na mahingalo na tabi diyan nakaburol sa sainda nga residensya sa Barangay Humapon. Yan. So condolence tabi Boy sa familia kapag talikod na po sa kinaban kan sa indong namumuta na ama tabi. Yan. Sige, di hierarchy po kang PBN Broadcasting Network Incorporated nakikidumamay sa familia. Naraba, sungaran kan ko ni Boy, ama, tabi. Nalingaw ko. Yan, si Tata Abunjo Bahamonde Mata. Yan. Si Tata Abunjo Bahamonde Mata. Yan, Tata Abunjo Bahamonde Mata. Sugabos na partidarios tabi kamidbid, amigos, barkadas, amigas. Gadana po si Tata Abunjo Bahamonde Mata. So amakan sa muya po na driver digdi sa DCGB. Boy tabi ha. Condolence sa pamilya tabi Boy. Diyan sa Barangay Humapon. Yan. Sige, katuwang niya to ang tropa dyan sa luwas, ang Mega Force Patrol. Maray na aga kay kumpadreng Noel Manalo. Yan. Sabi ni kumpadreng Noel, punduhi na yan pade na nagpaparatao ka kiideya sa may mga ha ha ha. Asi taso nakadangog sa imo, puro na duda ang nasa kukote. Bata so ibangan very advanced na dabunjing. Bahala ka mo kung ni-advance indong todo. Basta ako nagtataram sa nakan obserbasyones na nagkakahiriling niya to dyan. Ay barita baga kasuba gubunjing si Kuan, si Luwens. Ito so militar? Gunmuan. Army ha? Ay, tamang-tama aldong puso. Bulan kan pagkamuot, liputok, gabos ngunya. Pero sinaparkan sarong militar. Hindi nga ni malaog bunjing bagaso. Natayan ta ang perming tigpoprotehiran su mga kababayan. Nga ining nangyari sa militar. Bata ito da bunjing? Binulagan niya suagom niya. Tama ba yung nadangog ko? So babae, binulagan kan lalaki ta. So babae, may buboy. May buboy daang so naga 5-6. So naga 5-6 baga. Pad maluya man suputok kan rifle pa kan militar. Tayo so para 5-6 diba? Darakula bagan kuang ka na dubujing. Taman nyo. Ngunyan, doble tama. Maluy sabi ni, tatawan siya. Nataw na, maluy na magkasakan rifle. Diba? Paso. Kaya so babae, iniiwan si militar. Nakakuha na iso para 5-6. Di binulagan man kan militar. Diba so 5-6, 8-9 so kartada. Doble tam. So, nadaan, binayaan na siya. O binayaan kayo. Mangamon-ngamon da bunjing. Basado sa blatter. Buminalik! So, kuan. So, babae. Anong ginay mo bunjingan So, babae na nagbibensir duman sa milita. Bumalik ka kay sako. Takon day kayo bumalik. Pagag! Pinangkal sa milita.
pinangkal sa militar, so lalaki. Oh. Pigpipirit na sulay. So lalaki mo na. So lalaki rin, pig-intimidar, buda pinangkal ka babae. Oh. Ay, doble tama, so militar. Militar ka, aro kan so, ungo niya na doon, masasabi daw ka, kadaklan bagang nadadangog niya to, puprotehiran so mga babae. Ungo niya na noon, proteksyon ay tatao ta doon sa lalaki, bunjing. Paminsan nga ni baga, ilingan mo bunjing ha, ano naghihiling man ako paminsan kay ito baga, kitulfo. Uy, igwa pala igwa rin mga lalaki bunjing na, so babae nadakop mismo kan lalaki kan agom. An maisog pa bunjing, so mga babae. Iyo pan maiitsog. Maski nadakop na do. Ano nang nangyari sa to sa kinaban? Oh, paano na ito? So lalaki na ang binombahan kan babae. Bumalik ka sa ko, tabkon dahil bang! Bombahan sila. Pablater sa militar. Ugun mo ano. Sabi ni Pading Noel, oni pangaya pade. Pila-pila, gulpi na ngayaan nagpapatint kan mga auto, so day nahihilingan laog. Kung ano tabi, kumpadring Noel, ang pinag-iisip mo sa mga nagpapatint na yan na may mga bugon, maitumon. Human an bako sa isip ko. Para ba baga pa di? Iyanatint na sa auto, ang purpose kaan, day makalaog suinit, sayang kan aircon. O, magastos baga, mapahirahay ka kang compressor, kan evaporator, mapabugta ka ning freon. Kaya na mga autong ang Pading Noel, pigpapatint aning super black na pinagasabi. So 3M, yan, maray na agad yan. Sa tuyang barkada kay Jer Candelaria, sa Bert Cartint yan. Tabi budak kay Sir na Munding na ining yan sa Bert Cartint Munding na Murillo. May sa diri General Manager kan Bert Cartint yan ang purpose kan padita. Yan nasalming kung daay mong an itin malaog so init kan aldaw sayang kan aircon. Not unless naigwa kang katuyuhan ka na iba pa man. Ano tabi? Ay nako, sige, sa luwas kompletong tropa, Pading Jomar, Pading Jim kumpareng Al Luwens, buda si Ans Galero. Bonding Tanay in the house, ang samoy pong Chief Tech, the big man himself, So yung kapartner sa newsroom, si News Manager Mardela, walang lusot po yan, mga istorya sa lado nasyonal, international, buda sumada lokal, walang lusot yan. Mga istorya pong may kinaaraman, as in may epekto sa satuyang pagbuhay-buhay bilang individual, as in sosyedad, bilang nasyon. Tabi ha? Si Angel na Mustasa, yaon dyan sa production center. Sa IT, si Arven Buda, si Richard. Yan po sa mga nakaantabay sa DCGB News Online. Good morning, sindaan na inkargado ka si Arven Buda, si Richard. Sa DCGB News Online, worldwide, netwide yan, full digital broadcast. High definition, Buda sa YouTube ha? Ako man po sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sabi ni Compadring Noel, otek mo yan. May maurag man na tint na naiiling sa laog. Arog kan karabaw ko. Bako lang sa diklom. So karabaw mo, an ipabugtak mo dyan na tintabi, Compadre Noel. So pigapod na super black. So dahil ka nahihiling sa laog. Pero sa inutan, nahihiling mo. Na so sa luwas pala nahihiling.
Ayan na sa windshield, igwa dyan yung mga sikreto. Magdiyan ka kay Sir na Bert na Dan Morillo, diyan sa Bert Carten. Hanapon mo si Jer na Candelaria. Yun ipabugtak mo dyan sa windshield mo. Dahil ka na hiling sa laog. Pero sa inutan, hiling mo. Malinawon. Ano pa ding Noel? Happy birthday da tabi, ano? Diyan kaya happy listening sa Pamilya Batalyer. Sa Tanagan kan Bakakay Albay. Good morning dyan sa Indo sa Pamilya Batalyer. Sa Tanagan kan Bakakay Albay. Idiretso tanamonan mga bulos kan informasyon dyan sa luwas. Nasa linya. Pading Jimmy na salita. Pading Jim, good morning. Please go ahead na. Yes, salamat tabi padi sa mga dagdag niya itong bareta. Nagrabaraba kasuhapon ang bulod sa Linderos kan Barangay Marigondon asin Basikaw sa Piudoran. Dayaman kiharong sa itaas asin sa ibaba. Kaine, bihira man ang tao sa lugar. Duminalagan sa area kasuhapon si MDR Remote Chief Noel Ordoña matapos na may informasyon na may grass fire sa magkahampang na bulod. Positive kan pag-abot niya, anas dayami o kaawutan ang mga nabubuhay sa lugar, nagkakaralayo na. Mantang daiman ni na good news dito, daiman ki maapektuhan na mga pag-rugaring, tanabanggit na nga niya to na daiman ki mga nagpaka-star duman, tahampang ini sa dagatabi pa day. Apira sa poste kan apek, iyo man sa nasumadadanyaran, kaya iyo na ang inagapan na sa mga pwedeng masulo sa poon kaine. Mga awot lininigan inda habang nagkukunayap so kalayo and kaya dayman ini kayang ako diran kang bumbero dahilan kabubuldan ini tabi pa dayman masisibo kaya pinabuelo na sa nasagkod na voluntaryo ng magpondo an kalayo sa nasabing kabubuldan. Voluntaryo. Pinagpasawa siya. Voluntaryo palang paning nagpondo. Voluntaryo. Pinagalso kalaya. Dahil mga nag-responde, pondo ang kauna nga yan. Dahil ka magtakan. Magrabe mga kababalagan digdi sa kabubulan sa Piudoran. Pero karaw paano daw yung nag-spark ano ta? Primero, medyo mauran-uran bagay. Hindi ka sa Piudoran palang kasuhapon, mainit. Daiman kiuran. Oo. Oy, biglang nag-spark dyan, nagkaigon ng Wala man kalayo. kitawo duman, daiman kimato ka duman para subusuban sa nagaro ito. Iyo nga ni, dahil man ganyan nabubuhay na kapre na nagsiguryong tabako. Man, sabi ni Sir, maila ka ngayon dyan. Basta ngayon poste na ayos na. O pinagalso kalayo dahil man nga nag-respond. Nagsadiri na sa nagpalso. Pinagalso. Di, dakula man so... Pas man, Nakuan? hampangan na pulod. Ano? Kahampang na pulod. Magkahampangan pati. Nagsawa so kalayo. Paano nagkampangan daw? Di na paano? Natural phenomenon. Ano pa din? Natural. Sabi, pag nagkikiskisan anduang bagay, lalo na awot, pinakalayo, bako man imposible. Minainit man talaga, kumpadre. Bako? Kumbaga, birman pa ako, birman. February pagangon niya. Yan. Nagkakayo. Yan, sinasabi, wag maglaro ng apoy. Naglaro siguro sa mga kautan. Pala, kaya ka mo dyan, sabi ni Sir Noel Ordoña. Binayaan ni... Magsarawa ka mo kaan dyan. Binayaan ni Chief Ordoña. Tinayaan na sana. Oo, napondo man baga. Sa diri, voluntaryo. Voluntaryo ka ngayon nagkalayo, voluntad kang magpalsok. Sige. Jimmy na salita, di si Jimmy nyo. Gusto much, compadreng Jim. Uy, nagkalayo so kabubuldan niya sa Piudoran, magkampang pati. Maninagasikas. Paano ang pagpundo mo? Dahil makasakat duman sa bumbero. Napagalsuklay, puminundo na sana. Awin databi, sige, diretso muna kita kan sa tuyang pagpadalagan kan istorya. Oras Pilipinas, pwede na bunjing ha, tapos ibelo mo yung mga hanap buhay natin yan. It's 9:28 din pagkaaga. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC
ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rheuma. Right, Ned. Pag may check, that's the right one. The right one is Right, Ned. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo. Everyday. Multivitamins. Enervon C. Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasha, no. Yasha, no more. Yasha, no. Yasha, no more. Yasha, no. Mga tuga, ang Red Cross. Asin si Senador Richard Gordon. Sa tuwing darating ang dilim sa buhay natin, Alam ko, may tutugon sa ating pangangailangan. May mamumuno. Laging nandyan ang Red Cross Volunteers. muling tinatayo ang mga bahay at buhay natin. Binabalik ang ating dignidad at pag-asa sa kinabukasan. Kaya tiyak namin, anumang oras natin kailangan. Darating ang Saklolo. Darating ang Red Cross. Always first, always ready. This is a paid advertisement. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Sa Diatabs, sigurados! Diarrhea, tapos! Mag-Diatabs ka para hindi na dying inside. Based on SGS Labs Uniformity Test, Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Jaime Fabregas. Ang pakiulay ni Lolo General sa Itugabos na mag-agda pa kita, ninda imababa sa 5 pang botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Ang sunod na presidente, kang Pilipinas. Leni Robredo. Deita na po palampason ang pagkakataon ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. This is a paid advert. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS. Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City, Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City, kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa 2nd floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726.
Pwede man ay Jackie. Bakunat, ayuda at sanitasyon, kultura, turismo at edukasyon. Lahat ng yan tututukan ngayon kay Manay Jackie. Talagang ahon, tutulungan kang magkatrabaho. Baka kay Albay tsak na asenso. Kay Manay Jackie talagang panalo, di ka iiwanan hanggang dulo. Manay Jackie, ang tutulong sa inyo, maaasahan nyo. Manay Jackie, ang maglilingkod sa inyo, maaasahan nyo. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. It may seem our choices differ When searching for something deeper, well, okay lang to make mistakes, basta feelings mo hindi fake. stay true and you'll know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. For everything that's true, Count on GSM Blue. Let true things come your way. Yeah. In your life you have a say. So choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Whatever you do, choose what's true. Choose GSM Blue. Available in Mojito, Margarita, John Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Limibong estudyante na ang natabangang makagraduar. Ako po ay nagpapasalamat kay Congressman Elizalde Esco dahil isa po ako sa libo-libong estudyante na natulungan sa pamamagitan ng educational assistance. Ginatus na nagtatrabaho sa laong asinluwas ka nasyon. Dakula po ang sakuyang pasalamat sa nagbubuokan ako Bicol Party List. Kung bako pong dahil sa indang tabang na naitao, bako po ako ngunyan sarong maestra na nag-isurvey asin nagatabang sa mga kaakian na sa indamang pagklase. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa. busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. Farex Vitamin B1, B6, B12. With proper diet and a healthy lifestyle, tulong para iwas pamamanhid at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. Ang vitamin B complex ng Farex. Take it daily. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Nata si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. ang sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa tios na pamilya na nagtiyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legaspeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas.
Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahukbulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Hello po! Ito si Alex Gonzaga. Ang lodi ko ay si Loren Ligarda. Mga Repa Peeps, para sa inyo ang batas niya na libreng college education with free Wi-Fi. Para sa maliit na negosyo o MSME, may libreng kapital o puhunan. Pinondohan ni Loren Ligarda bilang finance chair ng Senado ang Universal Healthcare, libreng pagamot. At mga katropa, isa siyang alamat sa pangangalaga ng kalikasan. Lodi talaga kita, Loren! This is a paid advertisement. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading na Proxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Kiko Pangilinan. Ginibong Lay ang sagip-saka. Kaya diretso na sa merkado ang benta. Kaya magiging mas barato ang satuyang pagkakan. Dai makulog ang satuyang. Hello pagkakan, goodbye gutom. Vice President Kiko Pangilinan. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Yaon na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Padabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserve, totoong matinabang. Digdi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa Pulangi, Salceda. Sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Cap Vistado Tana, mahigos na servidor. Malalao man yan si Adrian. Yaunaan sa tuyang mahatotin, pag-asenso asin, ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante. Si Nonoy Cap, yaon permita tabanganan, kabataan ni Nonoy Cap. Adrian, digdi sa Pulangi may progreso, digdi mapuunan pag-asenso. Kay Nonoy Cap, Adrian Salceda. Tingog kang Banwaan, Pio Fernandez.
may signal kita sa luwas. Diretso pa kan mga istorya. Si Luwens nasa linya. Luwens, go ahead. Salamat abi Sir Pio, maray na aga sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta, gari tigsusungo-sungo kan ibang mga telcos. Anlakdang kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay pagkatapos na mapakarahay ninda ang sentro sa mga gurubot na linya nin wires kay ni. Sige man daw anralaag sa bako tamang lugar kung may nag-aabil nin bagong customer sa saindang serbisyo. Ini ani pinagunambitan sa DCGB News ni Daraga Municipal Engineer Fliel Montaliana na siguro daw kaipuhanan ng magkaigwa kaininin ordinansa sa munisipyo na imando sa mga ini na ilaag sa tamang lugar para matauanin penalidad kung in kaso magdurunong-dunong. Sigon kay Montaliana, dainin da tutunungan na mapamaray ang kamugtakan kan mga linya kay ni para maibitaran ang diskwido, lalo pang nabuhay-buhayan daw sinda ta suminakat na sa 60% ang sa indang implementasyon kay ni sa bilog na Daraga. Ngunyan, pasiring naman sinda sigon kay Montaliana, poon kimantong sa Cod Barangay Villa Hermosa Candaraga, para pakarayon ang iba pang mga nagkakaralay-kalay o gurubot na wires, asin pagkatapos naman mabalik naman sinda sa sentro para i-relocate sa mga wires na nilaagkan mga telcos. Pangapudan man ni Montaliana na kung makabit nin linya ang mga telcos na ini mas magayon na ipaisi sa inda para maituro ang tamang laagan, asin maging 100% daan sa indang accomplishment na ipinag-orden sa inda ni Alcalde Vic Perete. Itong so lugar na pinurungot na inayos na so kable kan mga telcos, mga mungon, igwa na naman inaga bugtak na bako day isinabay duman sa pinurungot ng ito, kundi nagsadiri naman na pakalay-kalay. Tama ka dyan, Tabi, Sir Pio. Kaya karagaw ka na sa Nasara Engineer Montaliana, may kinalaman digdi. Kaya sa paagi kan DCGB nyo, sa paagi man daw, Sir Pio, kang programa mo, nangangapudan sinda na kung maralaag man daw ninwar, day man daw nin problema, isunod sa na so tama nindang niralaaganan, tangani ng maibitaran ang diskwido, buda magayon man lamang daw pagilingon. Siyempre, burugkos na ninda ito, itinaas-taas tanganing dae magbugtak ng peligro, taon-taon, di guning nasa ibaba na naman ka ito na binugtakan ng wires, na itaki na sa naman duman gayod, ano? Roger to that. Oy, buda tama man sa punto ni Fiel na Montaliana, ni engineer, mag-coordinar lamang, buda, ikadua, mag-ordinansa na lugudan sanggunian bayan. Roger to the Tabi, Sir Pio, tayo hapot taman ini sa aga, tama session baga. Iyo. Kung ano man an aid kay ni kan committee ba kan public utilities, tangani ng masuportaran ang lakdang na ini ni Alcalde Vic Perete. Oho, buda, direkta mo na kung mapupwede kay Vice Alcalde John G. Inahouse yan. Roger. Because ining esfuerzos kan lokal na gobyerno sa pamamayo ni Alcalde Vic Perete, should be compensated man kan sanggunian if needed, lalong-lalo na yan na suwestyon ni Engineer Montaliana. Roger, ordinansa correct. Na mamando dyan sa mga telcos na bago sila makonektar dyan sa political territorial jurisdiction kan Daraga, magtuktok lamang sa may sadiri. Correct. Mabugta kami ng mga kable, anoan sa indong specified height ka yan. Roger, kaya ngunyan lugod, pagkatapos naman daw ninda duman sa may kimantong pasiring sa Villahermosa, mabalik naman sinda sa sentro, tangani ng sinda naman so pumakaray kay ni. Ara mo, for so long a time, ngunyan kita nakakahiling dyan nga ni sa Daraga ng liderato na iarayos na ka mga problemang haluyo na yan so trafiko, napapakarahay-rahay na. Gayono na? Oo, yan na mga sa wire na yan, mga pansit na yan, napapakarahay na. Kundi someone has to, sabi na nga continue ining pag-implementar na yan sa paagi na kan pag-cooperar man kaining mga telcos. Roger to the Tabi, Sir Pio. Gari daw nakakasungo-sungo naman daw. Iiling man daw na nagtatrabaho sinda, nagkakaaragian sinda, tapos padagrala, agarday sa nang pakiaram sana. Sige. Kayaan pa nga po dan, nara Montaliana, yun na nga nito, kung mapipwede, magpaisi man lamang sa inda, tangani ng maituro ninda sa tamang lugar na pagmumugtakan kanwaira. Okay, sige. Roger, sa yan Tabi, Sir Pio, ang mga dagdag na istorya, hali sa Daraga Albay. Ako po, si Luwens Bursi Barcena. Salamat, Luwens!
sa dagdag na istorya, o tama yan, si Engineer Montaliana dyan sa Daraga, magtaga-respetar man ining nagkakaperang telcos na minaburugtakan sa indang mga wires na yan dyan sa poste sa laog kan mga lugar, kaya dyan sa manlain-lain na lugares kan Daraga. Sayang kan esfuerzos nara Alcalde Vic na Perete na maayos yan dyan kung day man kita giraray magkukooperar dyan ha. Sige. Dumang kita sa Premier Distrito kan Albay, kumpareng Jomar Marhay na Aldaw. Go ahead man tabi. Salamat, Paripiyo. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, madali naman na magkaiguanin parke, bagong parke, digdi sa syudad kan Tabaco, na bako sana para sa mga aki, kundi para sa mga gurang. Ini pa de, hulita ngunyan aldaw, magkakaiguanan ng groundbreaking kan nagkapira sa mga ikukonstruhir na edipisyo asin pasilidad. Digdi sa pinag-apod kanukan na gobyerno kan Tabaco na Karangahan Wellness and Cultural District. Ang lugar na ini Paripiyo, iyon mahiwaso na daga na niyo sa tubangan kan Siga Memorial District Hospital sa syudad kan Tabaco kung saan sangunyan nga ni pigkukonstruir na ansar sa mga edipisyo digdi. Ang phase 1 kan Museum and Cultural Center. And ngunyan aldaw, sinabi ni Mayor Chris Lagman Luistro, ang gigibuhon man ang groundbreaking kang phase 2 kaning Museum and Cultural Center, ang Convention Center, pati naman ang Legislative Library and Archive Building. Sinabi kan alkalde na bako pa ini ang gabos na mga edipisyo na ilalaog digdi sa Indang Karangahan Wellness and Cultural District, kundi maging ang Tabaco Coliseum na pinaglalauman na makasabay naman sa national budget sa 2023. Sa ngunyan, ining unang mga naunang bitan tang mga edipisyo ang groundbreaking ngunyan na aldaw. Tumanang gibuhon na skateboard park, no? Kasi na pwede din mo para sa skateboard, no? Tumanang skateboard park, ikaw kita duman na interactive housing, no? Ikaw po kita duman na para sa mga lugar na po pwede sila mag-yoga, calisthenics, o ano mga na walking, no? May mga tipong na po kita duman na iba pang mga facilities para sa mga pero si Mayor Chris Lagman Luistro durante kan ginibong flag raising ceremony ngunyan aldaw sa presente tabi Paripiyo ano na kulikti sa lokasyon tapig bisita tamananggad dahil niya to an pigkukonstruir na edipisyo an museum kan o ining pinagapod ninda na Museum and Cultural Center and igwa naman ang na nagkapirang mga tinampulig din na pwedeng padalagaan kan bisikleta, mga skateboard, kawatan kan mga aki, asin pwedeng pag-walkingan kan mga arog sa tuya na nagkakaedad na Paripiyo. And ganyan aldaw, preparado naman ining lugar para sa groundbreaking kan so iba pang mga edipisyo na pupunan ng pagpatrabaho ngunyan na taon 2022. Roger! Yan pa rin mga dagdag na bareta, Jomar Bian, DZTV. Salamat kumpadreng Jomar! Istorya, yan sa luwas. Diretso pa kan mga informasyones. Igwa na lang kita ni 8 minutos bago mag-alas 10 so mga nagluluto dyan. Dali na tabi ha. Pasiram-siram mo nindo. Dali-dalian. Ans. Marhay naga. Go ahead man. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, aminado ang Department of the Interior and Local Government o DILG sa Bicol na igwaman gyari sindang naobserbaran na nagkapira mga lugares sa riyon na nakaipuan pang ayuson ang pagpautob din road clearing operations. Ining informasyon na napag-araman kan DCGP News gikan sa opisina ni Assistant Regional Director Olderico Razal Jr. kung saan basado daw sa indang padagos na monitoring nahihiling ninda na may nagkakapiran naman na nakakalingaw kan padagos na pagpapautob na road clearing program kan sa indang ahin sa Tangani na talagang maging librido ang mga tinampo asina saan sa tuyang kapalibutan sa kung ano pa man na klase ng obstruction na bako sa na eyesore kundi pwedeng mag
kausan ni aksidente sa mga motorista asin ni Papa. Sigun sa iya an mantinitong nagiging problema niya kan nagkapirang lugar iyo an pagparking kan mga vehikulo sa manlain-lain na mga no parking na lugar asin man ang padagos na pagtitinda kan nagkapira sa gilid kan tinampo. Sigon sa iya, naghaloy na sindang nagbaba nin orden sa mga LGU asin nahihiling ninda na talagang nagpupursige man na mga LGU sa siring na bagay alagad ang kooperasyon ka na publiko asin disiplina iyo ang sagiraray na papangapodo ninda ngunyan tangani na mautob asin o kaya marialisar ang siring na plano sa mga maabot pang aldaw. Roger. Yan tabi si Pio ang informasyon ang Galero, DCGB. Salamat man sa istorya. Alay dyan sa DILG Region 5. Yan naman kita sa lugar ni Compadre Al. Compadre Al, good morning. Go ahead na. Good morning, pare. Pig-aadalan pa kan ako Bicol Party List. Kung si Isay talaga ang gigibuhon na bagong endorser. Kasalida ni Difuntong Manoy Eddie Garcia. Sa informasyon pa rin ni Attorney Hel Bungalon, ang second nominee ka na ako Bicol, may initial naman anggad na informasyon na si kasing gwapo, sing kaparehas ka ni Paulo Contes, Bicolano, iyo ang posibleng maging endorser pa rin. Alagad, may mga negatibong comments kani kay Contes manungod sa iyang personalidad mga dakol ang nakarelasyon daw kay ni singan sa karelasyon kani si LG Reyes tapos si Yen Santos ayan ang mga impormasyon mga chika kan sa tuyang mga informante na nakarelasyon kani ni Paulo Contes kaya may mga negative comments. Ngunyan may mga suggestion na numero kaya ngunyan ka na ko Bicol, numero 18 pa di. Kung sa Ueteng, kuyan ini Daraga, Magayon, legal age. Kaya ano daw kung ang maging endorser, sarong Bicola ng Magayon ang record sa mga beauty queens baga, arog kay Venus Ra, kay Catriona Gray, na kung pwede yun na sanaan maging endorser. Alagad, ang mga bagay na ni, ang padagos pa man pinag-adalan, na ako Bicol, dahil sa mga masunod na aldaw, talagang may maluwas na formal endorser. Kaning ako Bicol, kung tandaan tagato si Difuntong Manoy Eddie Garcia, naging magayon so resulta, asin ngunyan padagos pa ining pigadalan kanako Bicol Party List. Yan pa rin informasyon panig di sa luwas, Alarmario. Thank you. Taod-taod ni Bapa pakalis kan mga pagiromdom. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor.
Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Abangan sa Radyo DZGV ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa indong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sa alas 12 ning Ugto. Ihahatod sa Indo sa Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, magbiogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Jaime Fabregas. Ang pakiulay ni Lolo General sa Itugabos na mag-agda pa kita ninda imababa sa 5 pang botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Ang sunod na presidente kang Pilipinas, Leni Robredo. Deita na po palampason ang pagkakataon na ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. This is a paid advertisement. Kung Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuong na kongresista. Kong Joe. Padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon ang gad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na si Nunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus, toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa, ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang
Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Saging, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Ito po si Susan Roses. Pag kailangan ng world-class na gamot na kayang bilhin, hanapin ang check ng RightMed. Maintenance o vitamins, hanapin ang check ng RightMed. Adult or children's medicines, hanapin ang check ng RightMed. Kahit bulak, alcohol, hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. RightMed, 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapa-AC kan manihamiento kan Aleco na magkakaigwan in special district elections sa petsa 19 kan Pebrero 2022 para sa miyembro kan Aleco Board of Directors na marepresentar kan District 5 sakop an Manito asin Albay District. Ang mga eskwelahan na magiging voting center sa kada munisipyo o syudad, iyo ang minasunod. Manito Central School, Sentro Manito Albay, Albay District, Bagong Bayan Central School, Bagong Bayan Legazpi City. Ang kwalipikadong botante, iyo ang miyembro kan Aleco asin konsumidor kan Albay Power and Energy Corporation or APEC hanggang petsa 5 kan Setyembre 2021. Dai pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o ang bako mismo nakarehistrong miyembro konsumidor. Para sa mga miyembro konsumidor na may nagkapirang nakarehistrong account o metro, sarong beses na siya makakaboto asin duman sana sa lugar na enot o orihinal na nakaparehistra sa Aleco APEC. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maabot sa 30 milyon na doses nin Pfizer-BioNTech vaccine ang nasecure kan gobyerno kan Pilipinas para sa pagbakuna kan mga aking edad nasa edad 5 sagod 11 anyos. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nakatakod naman ini kan magayon na negosasyon kan gobyerno asin kan kumpanyang Pfizer para suplayanin anti-COVID vaccine ang nasabing age group. Ngunyan na Lunes, Pebrero 7, nagpunan vaccination rollout para sa mga aki na nasa edad 5 hasta 11 anyos. Gigibon ini sa anom na vaccination site sa National Capital Region na kinabibilangan kana Philippine Heart Center, Philippine Children's Medical Center, National Children's Hospital, Manila Zoo, SM North EDSA asin Phil Oil Gym sa San Juan City. Pupunan man sa Martes ang expansion in pagbakuna sa 38 lugar sa Metro Manila, Region 3 asin Region 4A. Yan ang alas 10 na bareta, haliligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit.
Sa Diet Abs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet abs ka para hindi na dying inside. Based on SGS Labs uniformity test, Unilevian. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise. Pero nang hihina. Magti-drama pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Knock knock! Who's there? Ako, Maba. Ako maba. Who? Maba! Amoy ang heat, ang damit. Summer Bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock! Who's there? Ako, Mabang. Ako mabang who? Mabango! Magbangong buhay na. Wag juicy. Lahat i-Downy! Magbangong buhay na! Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitasync. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Siyudad Caligaspi. Oh yeah, Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Siyudad Caligaspi. Glenn Casulya. Glenn
Ken Kasulya. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home Setup. United Home Setup. Abot tayong vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Salamat Bunjing, and acknowledge ta ining yaon man digdi sa tuyang DCGB News Online tabi sa mga nag-arantabay mo nagpaabot man kan sa indang mensahe. Sabi ni Francis de la Rama, good morning. Yan, good morning man tabi Sir Francis de la Rama. Si Saturnino Barcenas, good morning. Good morning man tabi sir. Sabi ni Reznov Mazon, watching po Sir Pio, good morning. Si Eddie Boy na Toledo, Mano, good morning. Buda si Bing Yamagizi, good morning po Sir Pio. Yan ang sa tuya man na mga nagpaabot ni reaksyon sa o nagparamdam sa satuyang DCGB News Online. Marahay na aga Sir Ato Liman tabi ha, good morning. Salamat sa pagparamdaman tabi sa text diyan sa Indo, sa pamilya sa Tapgas Petron Gasul sa Daraga. Marhay na aldaw tabi, kumusta na kamo dyan, Sir Ato, sa Petron Tapgas Gasul sa Daraga. Si Deng Nasaribong, si Pading Deng, good morning Pading Deng, kumusta na? Padi, kumusta tabi Pading Deng Nasaribong, kumusta na kamo dyan? And happy Monday Sir Pio. Yan, sige. Bueno, sa Petsa 9, puuna kan, so, kumbaga, pag-acknowledge na sa nagayod kan gobyerno Bunjing, nakarampanyahan na. Ang termino ta dyan, i-acknowledge na sana, nakarampanyahan na ta. Nagpuuna bagang karampanyahan, haloy na. I don't know kung efektibo pa man ang negative campaign kung nadadara pa man kamo tabi sa itong supagsaralmugan baganin kanudian bararabadanin akusasyon pangraratak persona kan sarong kandidato kontra sa sarong kandidato tabi, be it local or national. Inda ko kung nagtatalab pa man sa satuya o kung madadara pa man kita kaiyan na negative campaign na daita butuhan ang sarong kandidato, as in pumabor kita duman sa sarong kandidato. Inda kung nadadara pa man kita kaiyan tabi, or the bigger question pa is kung madara kita Bunjing kan paipit yan sa maabot na mga aldaw tabi. Sige, kung ano daw sa paghiling kan komunidad, magkaigwa daw kita ning swing vote a pabor sa sarong kandidato, kung yaon naan paipit or at this very early, nakakabilog na kita pa diit-diit nin desisyon kung sisay ang satuyang bobotohan both national and local. Kung igwa na kita kaanin nabibilog ngunyan, dai daw iyan mabari pag-abot kan panahon na yaon na so special operations na pinag-apod so makinarya kan partido buda mga politiko na mapawagas na kan mihoras last hour. Inda ko sana, that remains to be seen. Sabi, taduman sa negative campaign, hilingon nindo, ha? Maray na agad yan kay Kising sa Karamuran, Katanduanes, nagluluto nin gulay na bunur. Nara mo Bunjing ang gulay na bunur? Natong, apay, yan, bunur, duman sa muya sa Karamuran. Kumusta ka mo dyan, mga taga-Karamuran? Si Kising ang pangudtuhan ngunyan, bunur. Yan. Anong bangot tabi, Kising? Masiramon bangutan anin, badi baga na so, mahurhibog ang kunab Bunjing sulaman, na pipisang-pisang man kuro kwadrado. Yan. Okay. Sabi digdin ka sa ropa. Sir Pio,
Kami mga BBM. Dahil na lamang malansikan mga pakaraot ni Daki BBM. Sabi kan texter. Okay. Dahil, tatabon din kita digdi sa Bicol, akseptado taan. We have a, may bias kita. Kung mag-affection, because kababayan ta si Nana Lenny na Robredo. In fact, sa totoo lang, igoning formidable command of support si Nana Lenny digdi sa Bicol. Ako unta yan. Bumalyo man kita duman sa Norte Bunjing. Iyuman ang sitwasyon duman. Kung kababayan maninda si BBM, igo man ang dumanin high level of command of support. Natural yan natural kanatad susuportaran. Natad ni BBM duman sa Ilocos, natad man digdi ni Nana Lenny sa Bicol, pagabot naman duman sa Visayas, natad man ni Sara Duterte. Natural yan po na sirkulasyon kan mga event. Tinindo pagsalmugan ininin politika. Now, the interesting factor in here na pinagmamasidan niya to. Kumbaga, pag-adalan, pagmasidan, digdi sa Bicol, pira daw ang makukuha man na porsyentahe ni Bongbong Marcos. And in the same manner, duman naman sa Ilocos, pira man na porsyentahe man ang makukuha ni Lenny Robredo, ang sa tuyang vice presidente. Bako, supposedly bagatabi kung sa inka nakalugar, makakakuha ka dyan ng dakulang bulto nin suporta. Sabi tabaga kasubago, igwaning high level of, high percentage of command and support. Yan, ang kada kandidato kung sa insinda naghahali. Pero ang question is, with the impact ngunyan, o kaya with the magnitude ngunyan kan ining negative campaign baga, tabi, kontra kay Bongbong Marcos. Apparently, sindang doon magbumbahan kan, with the negative campaign ngunyan, against na, so strategy man baga kan ibong, dahil sa nabaganin kurukalo, dahil piga para patulan, pipili sa naninda, so kumbaga masustansyang dapat na patulan, never na nag-engage dyan sa political war kan mga supporters dyan sa Facebook. Yan. The more na bibarabad din akusasyones, so tao, gari, inda ko sa nakon minatalab, paano dahil na? O in the same manner, sa baba, ibaba taman. And ano po, epektibo pa daw ang ngunyan, baka maging turning point na ini sa mga maabot na daw na ang negative campaigning is no longer effective. Yan. Very interesting ining pagmasidan na pangyayari ta sa Petsa 9. Merely acknowledgement naman lang iyan kang kuan kan pagpuna kang campaign period. Ay naloy na nagkarampanya sabi nga ni baga ni may post si Congressman Joey listen, learn and discern. Yan, magdangog, makaukod, mag-discern, magdangog kan mga nangyayari, kung mga bareta, mag-analisar. Yan, learn. Yes, in learning, mag-analisar. Ta sa Facebook, baga grabe na An kwan dyan. Everybody now is an investigative journalist. Ano bunjing? Dakol na ang mga nagpipresentar dyan in manlain-lain na programa sa Facebook. May kanya-kanya ng mga documentation. Kabus na. Supporters kan sarong kandidato, pro and against a certain candidate. Now with this magnitude kan informasyon na yaon dyan sa Facebook ngunyan tabi. Day mo na maaraman kung arin ang totoo. Sa ibaga, day mo na maintindihan dumana sa nagayod magdadaraogan sa political leaning and inclination kan nagbabasa. Kung arin ang sa iyang tutubudan o dae, taso mga diehard sa saibong, dae man ang maniwala. Magkautikan ngayon, uni man ngayon ang samo. So sa ibong naman, man ngayon, uni ngayon ang samo. Yan The problem now here is, how can you discern the right information as distinguished duman sa propaganda? Yan, tabi.
Ano ta, ilinga, iga para bombahan si Bongbong na Marcos? Sige, lugod man ang alintuto kan ratings da baga. Question is, effective pa ba ang negative campaigning? Yan, nga kapot niya to. Sabi din ni Pading Noel, ang paipit padi sa bulsa, pero ang boto sa balota, iyan ang dapat gibuhon kan mga botante, tayan na pirak na itatao ninda, babawion man sa naiyan sa sato. Okay, sige. Ang linyadang yan, kumpadreng Noel, iwan ang gas-gas ng kwan piga para advokar niya to. Pero inda ko sa natabi, kung sabi tanang magsagumpa nga yan na mga pangapudan, at the way it seems, dahil pa nakukuha kon paano managad ang patama-tama kan pagpadalagan kan renda di gobyerno sa Republika kang Pilipinas. And moving forward, ay so kahaputan ta kay tudig di sa tingog kan banwaan, what if kun an manggana bako so sa imong gusto na manggana, what would be your attitude and reaction may relasyon po sa gobyerno? O, kung manggana so sa imong namumuta na kandidato, namumuyahan because of his qualification and because of your political inclination, okay. Pero pag napirde, bako sukan mo, kandidato mo, ano ang reaksyon mo? Anong na taon na naman daw kita magpara butong pa ibaba? Or it should be the other way around na irespetar ta na sukagustuhan kan mayoriya, tayo ang sukagustuhan, di suportaran ta na, or anong na taon naman kita magparahiling kan kanudian mo na magparati, no? Yan an sa tuya pang uobserbaran tabi, ha? The question remains to be answered. Sa pangarang kang bilog na tropa, salamat po kan sa inyong paginanyog. Amang Diyos ang magbantay, masunod tabi. Tulos man si News Manager Mardela. Ako man po, si Pio Fernandez. God bless. Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas suabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay.